ውድ የቻናሌ ቤተሰቦች እንደምን ከረማችሁ? ዛሬም እንደተለመደው በሌላ አዲስ ርዕስ መልሰን ተገናኝተናል። የዛሬው ርዕስ ከባለፈው ቪዲዮ የቀጠለ ነው። ስለ ኪድኒ ፊዚዮሎጂ የምናይበት ቶፒክ ነው። በዛሬው ቶፒክ በተለይ የምናየው ስለ ፊዚዮሎጂካል ኮንትሮል ኦፍ ግሎሜሩላር ፊልትሬሽን ኤንድ ሬናል ብለድ ፍሎ። this is our today topic. በዚህ ቶፒክ ውስጥ የምናየው በዚህ ቪዲዮ ውስጥ የምናየው ስለ physiological control of glomerular filtration and renal blood flow. Last time when we see the formation of urine, there are three major steps in the formation of urine. The first step you say that filtering the plasma part of blood by the glomerular capillary. To do this, to filter the plasma part of our blood, our kidney always try to adjust, always try to maintain the amount of blood that flow to it. Whenever there is a change in blood volume or blood pressure in our circulation. How our kidney try to adjust the amount of blood flow to it. And that is the main topic of our today lesson. ስለዚህ ከባለፈው ቪዲዮ ስናወራ the renal system በምናይበት ሰዓት ሬናል ሲስተማችን ዩሪን ፎርም ለማድረግ ሶስት ዋና ዋና ስቴፖች አሉት ተባብለናል። የመጀመሪያው ስቴፕ ፊልትሬሽን ነው። ስለዚህ ፊልትሬሽን ስንል ባለፈው እንዳልነው በብለዳችንን ፕላዝማውን ፓርት በግሎሜሩላር ካፒላሪ አማካይነት በማጣራት የተጣሩና ማለፍ የሚችሉትን ወደ ቱቡላር ኮምፖነንት ኦፍ ኔፍሮን ማስገባት ነው። ማለፍ ያልቻሉትን ደግሞ በኢፈረንት አርቴሪዮሎስ ወደ ዋናው ሰርኩሌሽን መመለስ ነው ተባብለናል። ስለዚህ ይሄንን ነው ፊልትሬሽን ብለን ስናወራ። ኪድኒያችን ፊልተር ለማድረግ የብለዳችንን ፕላዝማውን ፓርት ፊልተር ለማድረግ ሁልጊዜም ወደ ኪድኒያችን የሚፈሰውን የብለድ መጠን ሬጉሌት ያደርጋል፣ ሜንቴን ያደርጋል። ስለዚህ በእኛ ሰውነት ውስጥ በጣም አውቶማቲካሊ ሜንቴን ብለድ ፍሎን ያደርጋሉ ከሚባሉ ሶስት ኦርጋኖች አንዱ ኪድኒያችን ነው። ዋንኛው ብሬናችን አለ፣ ዜን ሀርታችን አለ፣ ሶስተኛው ኪድኒያችን ነው። ኢትስ ዋን ኦፍ ዘ አውቶሬጉላቶሪ ኦርጋን። እዚህ ጋር እንደምታዩት when we see the amount of blood flow በሚታይበት ሰዓት ብለድ ፍሎን በምናይበት ሰዓት አውቶሬጉላቶሪ ኦርጋን ነው ኪድኒያችን። ሬናል ብለድ ፍሎ ከ80 እስከ 180 ድረስ ሲደርስ ሬናል ብለድ ፍሎ ይሄ የብለድ ፕሬሸሩ ሚን አርቴሪያል ብለድ ፕሬሸሩ ከ80 እስከ 180 ሚሊሜትር ኦፍ ሜርኩሪ ድረስ ሲመጣ ለውጥ ሲታይ GFR ግን ኦልሞስት ኮንስታንት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት no change in the GFR glomerular filtration rate ማለት how our kidney try to maintain the GFR whenever there is a change in our pressure, whenever there is a change in our circulation for the pressure ማለት ስለዚህ በፕሬሸር አማካይነት ለውጥ ሲመጣ ብለድ ፕሬሸራችን ከ80 እስከ 180 ድረስ ሲሄድ GFR ኦልሞስት ኮንስታንት ነው። እንዴት ነው ኪድኒያችን ይሄንን GFR የሚያስጠብቀው? ሲንስ ፕሬሸሩ እየጨመረ እየቀነሰ ሳለ በደም ቱቦአችን ውስጥ ያንን እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ አብራችሁን ቆዩ፣ ብዙ ታተርፉበታላችሁ። ወደ ውስጥ እየገባን እንሂድ። መልካም ጊዜ። why regulation of glomerular filtration? Why regulation of glomerular filtration is necessary? ለምንድን ነው glomerular filtration ሬቱን ሬጉሌት የሚደረገው? ባይደረግ ምን ይፈጠራል? If the GFR is too high, if the GFR means glomerular filtration, if it is too high, the needed substance cannot be reabsorbed quickly enough and are lost in the urine. Substance cannot be reabsorbed quickly enough and are lost in the urine. ለዚህ GFR በጣም በከፍተኛ ፍጥነት ከሄደ ሰውነታችን ጠቃሚ የሆኑ ነገሮች ሪአብዞርብ ሳይደረጉ ከሰውነታችን በዩሪን መልክ ይወጣሉ ማለት ነው። ስለዚህ ያ እንዳይሆን GFRን ሰውነታችን በተቻለው መጠን ሜንቴን ያደርጋል፣ ሬጉሌት ያደርጋል። ከሱ ቁጥጥር ውጭ ከሆነ ጠቃሚ የሆኑ ነገሮች ከሰውነታችን በዩሪን መልክ ይወጣሉ ማለት ነው። ለምሳሌ እነ ግሉኮዝ እና አሚኖ አሲድ፣ ወተር፣ ኤሌክትሮላይቶች በተወሰነ ጠቃሚዎች ናቸው እነዚህ። ስለዚህ እነዚህን በትክክሉ አብዞርብ ሪተርን ሳያደርግ ወደ ኋላ ሳይመልሳቸው በዩሪን መልክ ሊወጡ ይችላሉ። እንደዛ እንዳይሆን ሬጉሌት ያደርጋል። ኦር ኢፍ ዘ GFR is too low ከሆነ ደግሞ በጣም ግሎሜሩላር ፊልትሬሽን ሬት የማጣራት አቅሙ በጣም ሎ ከሆነ ጠቃሚ ያልሆኑ ነገሮችንም ሪአብዞርብ ሊያደርግ ይችላል። Everything is reabsorbed ይሆናል። including wastes that are normally disposed of. ስለዚህ ጠቃሚ ያልሆኑ ነገሮችም መወገድ የነበረባቸው ነገሮችም reabsorb ሊደረጉ መች GFR በጣም ሎ ከሆነ ይሄ እንዳይሆን our kidney always try to maintain the GFR constant. How our kidney try to maintain the GFR constant? This variable is influenced by the sympathetic nervous system, hormones, autocoils and other feedback control. By using those mechanisms, our kidney try to keep the GFR constant. ቀደም እንዳልኳችሁ ከ80 እስከ 180 ሚሊሜትር ኦፍ ሜርኩሪ ፕሬሸር ቼንጅ ቢኖር በሰርኩሌሽናችን ውስጥ ማለት ነው ወደ ኪድኒያችን የሚፈሰው የብለድ መጠን ኮንስታንት ነው። ለምን ሲባል ኪድኒያችን
የማጣራት አቅሙ ከዚህ በፊት እንዳልኳችሁ ወይም GFR ብለን የምንጠራው the glomerular filtration rate 125 milliliter per minute or 7.5 liter per hour or 180 liter per day ነው ተባብለናል። ያንን ማስጠበቅ አለበት በኖርማል ፊዚዮሎጂ otherwise ኪድኒያችን የማጣራት አቅም ይዛባል ማለት ነው። ያ እንዳይሆን ሲል ኪድኒያችን ሁልጊዜም GFR-ን ያስጠብቃል። so how? By using hormones, neurons and this different feedback mechanisms. Let's see one by one. Let's see first the three mechanisms of control of GFR. One, the neural controls. So let's see the first thing, neural controls. Neurons contribute in the maintaining of GFR. So let's GFR maintain ለማድረግ neurons contribute ያደርጋሉ. Essentially, all the blood vessels of the kidneys are richly innervated by the sympathetic nerve fibers. You see, the sympathetic nerve fiber innervate the kidney. So that the sympathetic motor neurons contribute in the maintaining the GFR to some extent ማለት ነው. So strong activation of the renal sympathetic nerve can constrict the renal arterioles and decrease the renal blood flow and the GFR. You see, strong activation of the renal sympathetic nerve. If you remember last time, we said that there are two arterioles that transport blood into the glomerular capillary. One, afferent arteriole, the other efferent. The afferent arterioles deliver blood to the glomerular capillary, then the filtrate will escape into the Bowman's capsule and the unfiltered substance return back to the efferent arterioles ተባብለናል። ለዚህ በቀደም ከዚህ ፊት ስናወራ ለምሳሌ ይሄ glomerular capillary-ያችን ነው ብለን ብንወስድ ይሄንን assume ይሄ glomerular capillary-ያችን ነው ብለን ብንወስድ you see we have two arterioles አይደል? We have two arterioles. One is the afferent arterioles. So assume this is afferent arterioles which is important to transport blood into the glomerulus. ይሄ afferent arterioles-ያችን ነው ብለን ብንነሳ the afferent arterioles transport blood to the glomerular capillary. Then filtrate ወዴት ይሄዳሉ? ወደ Bowman's capsule ይሄዳል ተባብለናል። and unfiltered substance ግን በefferent arterioles አማካኝነት ወደ ዋናው circulationአችን ይመለሳል ብለናል። So this is the efferent and this is the afferent arterioles. You see, the sympathetic motor neuron, strong activation of the renal sympathetic nerve fiber constrict the renal arterioles, mainly the afferent arterioles. ይሄን afferent arteriolesን constrict ያደርጋል and decrease the renal blood flow and the GFR. When there is high blood flow to the glomerulus ማለት ነው። ከፍተኛ የሆነ blood flow ወደ glomerulus ካለ the sympathetic motor neuron constrict the afferent arterioles ማለት afferent arteriolesun constrict ያደርጋል. So that it decrease the amount of blood flow to the glomerulus through the afferent arterioles, which is important to maintain the GFR. ስለዚህ ከፍተኛ የሆነ blood flow በafferent arterioles ከመጣ GFR አብሮት ይጨምራል ማለት ነው። ያ እንዳይሆን ሲል ኪድኒያችን አስቀድሞ ሲምፓታቲክ ሞተር ኒውሮኑ አክቲቬት ይሆንና አፈረንት አርቴሪዮሉስን ይሄንን ኮንስትሪክት ያደርጋል። ስለዚህ ፐሪፈራል ሬዚስታንሱን ይጨምራል። በዚህ የተነሳ የሚፈሰው የብለድ መጠን እየቀነሰ ይሄዳል። But when we see the moderate sympathetic stimulation has little influence on the renal blood flow and the GFR. You see, moderate ከሆነ ግን ኢፌክቱ ያን ያክል ነው፣ የጎላ አይደለም። ስለዚህ የጎላ ኢፌክት አይኖረውም ማለት ነው። ስለዚህ ዋናው ኮንትሪቢዩት የሚያደርገው ሲምፓታቲክ መቼ ነው? ስትሮንግ አክቲቬሽን ሲኖር ማለት ነው። ስትሮንግ አክቲቬሽን ሲምፓታቲክ ኮንስትሪክት the afferent arterioles ማለት ነው። ስለዚህ you see sympathetic postganglionic neuron release norepinephrine or epinephrine as neurotransmitter, and this especially the afferent arterioles has receptor so called alpha 1 receptor. So the binding of norepinephrine with alpha 1 receptor constrict the afferent arterioles, which is important to maintain, to reduce the renal blood flow to the glomerulus ማለት ነው, by increasing the peripheral arterial resistance ማለት ነው። ስለዚህ arterial resistance ከፍ በማድረግ blood flow decrease ያደርጋል። This is the importance of sympathetic motor neuron in the regulating GFR ማለት ነው. So these renal sympathetic nerve are activated under stressful condition. So different stress can activate the sympathetic motor neuron, so which is important to reduce the GFR ማለት ነው። ስለዚህ GFR-ን ሪዲዩስ ለማድረግ ሲምፓታቲክ ሞተር ኒውሮን ምን አክቲቬት ያደርጋል? የተለያዩ ፋክተሮች አክቲቬት ያደርጉታል። ለምሳሌ cold temperature, one of the factor that activate the sympathetic motor neuron. Deep anesthesia, fearful situation and hemorrhage and the pain activate the sympathetic motor neuron, which innervate the afferent arterioles, so which is important to reduce, to maintain the GFR ማለት ነው። So this is the role of neurons in the regulation of GFR. ለዚህ አንዱ ሜካኒዝም ኪድኒያችን GFR-ን የሚያስጠብቅበት ሜካኒዝም ኒውሮኖችን በመጠቀም በተለይ ማንን? ሲምፓታቲክ ሞተር ኒውሮን። so this sympathetic motor neuron አፈረንቱን ኮንስትሪክት በማድረግ GFR-ን ሜንቴን ለማድረግ ያገለግለናል ማለት ነው። and the other mechanism
you see ይሄ ለምሳሌ ሄመሬጅ እንደምሳሌ ብትወስዱ when there is hemorrhage blood flow የሚኖርበት ሰዓት more blood flow to the external environment በሚኖርበት ሰዓት arterial blood pressure decrease ያደርጋል when arterial blood pressure decrease የሚያደርግበት ሰዓት activation of renal sympathetic nerve fiber አለ so in activation of sympathetic nerve fiber constriction of the renal arterioles arteriolusን constrict ያደርጋል ስለዚህ arteriolusን constrict ያደረገ ማለት renal blood flow እና GFR-ን decrease ያደርጋል ስለዚህ በዚህ አይነት መንገድ ሜንቴን ሶ renal blood flow እና GFR-ን ቀንሰ ማለት decrease the renal excretion of sodium and water ስለዚህ more sodium so water ከሰውነታችን እንዳይወጣ ያ ማለት ሶዲየም እና ወተርን ሪቴን ተደረገ ማለት then በተዘዋዋሪ ምን ይጠቅማል ማለት ነው blood volume-ያችን ይጨምራል plasma volume ይጨምራል ስለዚህ GFR ሜንቴን ይደረጋል ማለት ነው በዚህ አይነት መንገድ ሄመሬጅ ሲያጋጥም ኪድኒያችን ሜንቴን ለማድረግ ያገለግላል ማለት ነው so this is intrarenal receptor activityዎችን በአጠቃላይ internal mechanismዎችን በመጠቀም ኪድኒያችን ሜንቴን ያደርጋል the other one is hormonal mechanism hormones also contribute in maintaining the GFR ስለዚህ ሆርሞኖች ሜንቴን ያደርጋሉ ለምሳሌ epinephrine norepinephrine endothelin ATP adenosine በተለይ ATP release adenosine and then adenosine is important maintaining the GFR ስለዚህ እነዚህ epinephrine norepinephrine cause constriction of afferent arterioles epinephrine norepinephrine endothelin ATP adenosine constrict the afferent arterioles they are hormones ምክንያቱም epinephrine and norepinephrine sometimes release as neurotransmitter from the axon terminal and sometimes act as hormones when they release from adrenal medulla ተባብናል ከዚህ በፊትም ስለዚህ epinephrine እና norepinephrine እንደ neurotransmitter ያገለግላሉ መቼ ከሲምፓታቲክ ፖስት ጋንግሊዮኒክ እንደሆነ ሲለቀቅ አንዳንድ ጊዜ ደግሞ እንደ ሆርሞን ያገለግላሉ ከየት ሲለቀቁ ከአድሬናል ሜዱላ ሲለቀቁ ስለዚህ epinephrine norepinephrine ግር እንዳይላችሁ አንዳንድ ጊዜ እንደ ኒውሮን እንደ ሆርሞን አንዳንድ ጊዜ ደግሞ እንደ ኒውሮትራንስሚተር ያገለግላሉ ማለት ነው እነዚህ ሆርሞኖች they constrict the afferent arterioles when necessary ስለዚህ which is important to maintain the other one is angiotensin 2 which constrict the efferent it's preferentially bring about efferent vasoconstriction so it increase the GFR ሌላኛው ሆርሞን angiotensin 2 from the angiotensin 2 which is important to vasoconstrict the efferent efferentን constrict ለማድረግ የሚያገለግል ሆርሞን እንደ endothelium derived nitric oxide bradykinin prostaglandin those are ደግሞ vasodilators ናቸው those dilate afferent arterioles and increase the GFR those are hormones also contribute in maintaining the GFR ስለዚህ GFR-ን ሜንቴን ለማድረግ ሆርሞኖችም ኮንትሪቢዩት ያደርጋሉ እነማን እዚህ ጋር እንደተጠቀስነው epinephrine norepinephrine ATP እነዚህ constrict the afferent angiotensin 2 constrict the efferent arterioles which is important to rise the GFR when necessary and also nitric oxide bradykinin prostaglandin dilate the afferent arterioles which is important to rise the GFR when necessary so in addition to neurons hormones also contribute to maintain the GFR constant ስለዚህ GFR-ን ለማስጠበቅ ሆርሞኖችም የራሳቸው ሮል አለ ማለት ነው ሶስተኛው ሬጉላቶሪ ሜካኒዝም GFR-ን ለማስጠበቅ ቀደም እንዳልኳችሁ በሰርኩሌሽናችን ውስጥ ያለው የደም ግፊት የደም መጠን ቮሊዩሙም ፕሬሸሩም ሲቀያየር ኪድኒያችን ላይ የሚያሳድረው ተጽዕኖ ያን ያክል ነው የጎላ አይሆንም በኖርማል ኮንዲሽን ያሰው ጤናማ ከሆነ ለምን ሲባል ምክንያቱም ኪድኒያችን በባህሪው ወደ ኪድኒው የሚፈሰውን የደም መጠን በተለያየ ሜካኒዝም ይቆጣጠራል አንደኛው መቆጣጠሪያ ሜካኒዝም ቀደም እንዳልኳችሁ ኒውራል ሜካኒዝም ነው ኒውሮሎችን በመጠቀም ሬጉሌት ያደርጋል ሁለተኛ ሆርሞኖችን በመጠቀም ምንም እንኳን ብለድ ፕሬሸሩ ብለድ ቮሊዩም ቢቀየር ሜንቴን ያደርጋል ሶስተኛው ደግሞ አውቶ ሬጉሌሽን ነው ምክንያቱም ኪድኒያችን ገና ቀደም እንዳልኳችሁ one of the autoregulatory organ in our body automatically blood flow እና blood pressure ሜንቴን የሚያደርግ ኦርጋን ነው ሀርታችን አለ ብሬናችን አለ ከዚህ ጋር አብረው እንደዚህ አይነት ባህሪ ያላቸው ኦርጋኖች በእኛ ሰውነት ነው ስለዚህ autoregulatory እንዴት ነው autoregulation እንዴት ነው የሚሰራው let's see so the ability of kidney to maintain constant GFR despite change in mean arterial pressure that is autoregulation ስለዚህ autoregulation defines እናደርግ despite there is a marked change in blood pressure from 80 up to 180 mm of mercury our kidney automatically try to maintain the GFR constant and this process is autoregulation ስለዚህ autoregulation ስንል you see ምንም እንኳን በብለድ ቱቦአችን ውስጥ ያለው የደም ግፊት መጠን ከ80 እስከ 180 ሚሊ ኦፍ ሜርኩሪ ፕሬሸር ባለው ውስጥ ቢንቀሳቀስ ቢቀያየር GFR ግን አይቀያየርም ኮንስታንት ነው ያንን ነው autoregulation የምንለው ስለዚህ እንዴት አድርጎ ነው ኪድኒያችን ያንን GFR የሚያስጠብቀው since
በብለድ ቮሊዩሙ ላይ ተንተራሰ ስለሆነ የማጣራት አቅሙ እንዴት ነው ሜንቴን የሚያደርገው ሬጉሌት የሚያደርገው ሲባል በተለያየ ሜካኒዝም አውቶማቲካሊ እንዴት ኮንትሮል ያደርጋል እናያቸዋለን። it's achieved by changing the vascular resistance primarily within the afferent arterioles. so ይሄንን አቺቭ የሚያደርግበት አንዱ ሜካኒዝም ቅድም እንዳልኳችሁ afferent arteriolesun ኢንክሪዝ በማድረግ afferent arterioles ኮንስትሪክት ሲያደርግ peripheral resistance ይጨምራል, which is important to maintain the GFR ማለት ነው. And there are two autoregulatory mechanisms that our kidney use to maintain the GFR constant. You see, በባህሪው ኪድኒያችን ቅድም እንዳልኳችሁ ኤክስተርናል ፋክተሮች ኤክስተርናሊ ኒውሮኖችን በመጠቀም ኤክስተርናሊ ሆርሞኖችን በመጠቀም ሜንቴን ያደርጋል። ፕላስ ኢንተርናሊ አውቶሬጉላቶሪ ኦርጋን። ስለዚህ በራሱ መንገድ GFR-ን ለማስጠበቅ ይጥራል ማለት ነው። ስለዚህ ሁለት ሜካኒዝም ብለን የምንጠራው አንዱ ማዮጀኒክ ሜካኒዝም ብለን የምንጠራው አንዱ ምንድነው the myogenic mechanism ብለን የምንጠራው ሁለተኛው the tubuloglomerular feedback mechanism። ስለዚህ myogenic mechanism and the tubuloglomerular feedback mechanism are the two major autoregulatory mechanisms that our kidney use to maintain the GFR constant። ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ the myogen ስሙ ራሱ ይነግራቸዋል። myo means muscle, the smooth muscle that form the blood vessel ማለት እነዛ blood vessel ፎርም ያደርጉት smooth muscleዎችን በመቆጣጠር ኪድኒያችን ሜንቴን ያደርጋል GFR። And the second one is tubuloglomerular feedback mechanism by collecting feedback from the tube, from the renal tube. ሁለተኛው ሜካኒዝም ደግሞ ከሬናል ቲዩብ ኢንፎርሜሽን ኮሌክት በማድረግ ሜንቴን ያደርጋል። so how our kidney maintain this GFR by using these two mechanisms? let's see one by one. ስለዚህ አንድ በአንድ እያየን እንሄዳለን እንዴት ኪድኒያችን እነዚህ ሁለት አማራጭ መንገዶችን በመጠቀም GFR-ን እንደሚያስጠብቅ። እስኪ ይሄ ነው ቅድም ያልኳችሁ። GFR ምንም እንኳን ብለድ ፕሬሸሩ ከ80 እስከ 180 ድረስ ቢቀያየርም GFR እዚህ ጋር እንደምታዩት ኮንስታንት ነው። ይሄንን ነው አውቶ ሬጉሌሽን ብለን የምንጠራው። እንዴት ነው ኪድኒያችን ይሄንን የሚያስጠብቀው ሲባል by using the two mechanisms. one is the myogenic mechanism, second one is tubuloglomerular feedback mechanism. let's see one by one. አንድ በአንድ እያየን እንሄድ። let's see first the myogenic mechanism. ስለዚህ myogenic mechanism ስንል the intrinsic property of the smooth muscle. you see it is intrinsic. internally externally ቅድማን ብያቸዋለሁ ኒውሮንና ሆርሞኖች ነበሩ but intrinsically our kidney try to maintain the GFR constant whenever there is a marked change in the blood pressure ማለት ስለዚህ marked change የሚታይ ለውጥ ቢኖርም በደም ቱቦአችን ውስጥ ያለው ግፊት ከ80 እስከ 180 ድረስ ቢቀየር ኪድኒያችን በራሱ አቅም በራሱ ችሎታ በራሱ ተፈጥሯዊ ሜካኒዝም GFR-ን ያስጠብቃል። አንደኛው የማስጠበቂያ መንገድ myogenic mechanism ነው። So this smooth muscles undergo contraction when it stretch. You see, when there is high pressure in our circulation. ለምሳሌ ከፍተኛ የሆነ የደም ግፊት በሰርኩሌሽናችን ውስጥ ሲኖር ኪድኒያችን smooth muscle that form the blood vessel that form the afferent arterioles constrict ያደርጋል። So contraction of the afferent arterioles smooth muscle undergo contraction when it stretch. See, መጀመሪያ ላይ ከፍተኛ የሆነ ግፊት በአፈረንት አርቴሪዮልስ ለምሳሌ ሃይ ፕሬሸር ሲኖር ከፍተኛ የሆነ ግፊት ይኖረዋል ማለት ነው አፈረንት አርቴሪዮልስ። ስለዚህ አፈረንት አርቴሪዮልስ ግፊቱን ለመቋቋም ሲል ስትሬች ያደርጋል። ሶ ስትሬች ማድረጉ ያ በከፍተኛ ግፊት የተነሳ ስትሬች ማድረጉ አፈረንት አርቴሪዮልስ ኮንትራክት እንዲያደርግ ያስችላል። why? because one of the stimuli that activate the contraction of smooth muscle stretch ማድረጉ ነው። so stimulus እዚህ ጋር እንደምታዩት increase mean arterial pressure. when there is high mean arterial pressure inside in the arterioles then which activate the ከፍተኛ ሆነ increase በሚኖርበት ሰዓት or increase mean arterial pressure በሚኖርበት ሰዓት increase the GFR temporarily. GFR እንዲጨምር ያደርጋል ምክንያቱም ከፍተኛ የሆነ blood flow ያደርጋል። ያ ግን ዘላቂ አይደለም። ለምን ሲባል we say that our kidney is one of the autoregulatory organs ስለሆነ ስለዚህ GFR ጨመረ ማለት ነው። እሺ ስቲሙለሱ ከፍተኛ የሆነ pressure ነው። mean arterial pressure ጨምሯል። እሱ ሲጨምር GFR መጨመሩ አይቀርም። ግን ይሄ ቴምፖራሪ ነው የሚሆነው እንጂ ቀጣይነት ሊኖረው አይችልም። ለምን ሲባል because ኪድኒያችን አውቶ ሬጉላቶሪ ኦርጋን ሶ ምንድነው እንዴት አድርጎ ነው ይሄንን ፕሬሸር ለውጥ ሜንቴን የሚያደርገው ሲባል afferent arterioles stretch and contract in response to increased mean arterial pressure. You see, when there is high or increased GFR increase ያደርግ afferent arterioles stretch ያደርጋል። ለምን ሲባል ምክንያቱም mean arterial pressure increase አድርጓላ። ስለዚህ mean arterial pressure increase ካደረገ afferent arterioles stretch ማድረጉ አይቀርም። when it stretch ሲያደርግ then it activate the inflow of calcium ion. ስለዚህ calcium ion ወደ smooth muscle እንዲገባ ያደርጋል and this calcium ion will bind with calmodulin and constrict the afferent arterioles.
and reduce the blood flow to the glomerulus ማለት ነው you see ይሄ ማለት ምንድነው see this also associated with calcium entering to the stretch smooth muscle ቅድም እንዳልኳችሁ ከፍተኛ የሆነ blood pressure በሚኖርበት ሰዓት ወዴት የሚፈስ ለምሳሌ assume this is our afferent arteriolus ለዚህ afferent arteriolus ውስጥ ከፍተኛ የሆነ blood pressure ካለ ወደ ግሎሜሩለሳችን የሚገባው የብለድ መጠን ኢንክሪዝ ያደርጋል ያ ማለት ደግሞ GFR ኢንክሪዝ እንዲያደርግ ያስችላል ማለት ነው ይሄ ግን ዘላቂነት አይኖረውም ለምን ምክንያቱም ኪድኒያችን አውቶሬጉላቶሪ ኦርጋን ነው ልክ afferent arteriolus ከፍተኛ ፕሬሸር ሲኖር afferent arteriolus ስትሬች ያደርጋል ስትሬች ማድረጉ ደግሞ በዛ afferent arteriolus ፎርም ያደርጉ ስሙዝ መስሎች ስትሬች ማድረጋቸው ካልሲየም አይን ወደ መስሉ ወደ ስሙዝ መስሉ እንዲገባ ያደርጋል ማለት ኤክስትራ ሴሉላር የካልሲየም አይን መግባት ያንን ስሙዝ መስል afferent arteriolus የሰራውን ስሙዝ መስል ኮንስትሪክት ያደርገዋል ስለዚህ ኮንስትሪክት አደረገ ማለት ፐሪፈራል ሬዚስታንሱን ኢንክሪዝ አደረገ ማለት ነው በዚህ የተነሳ ሬናል ብለድ ፍሎ ምን ያደርጋል ዲክሪዝ ያደርጋል ሬናል ብለድ ፍሎ ዲክሪዝ አደረገ ማለት GFR አብሮት ይቀንሳል this is the way how the myogenic mechanism contribute in maintaining the GFR constant ስለዚህ reduce the GFR to the normal you see ከፍተኛ ከላይ እንዳልኳችሁ ምን arterial pressure increase ያደርግ GFR ለጊዜው ይጨምራል ብያችኋለሁ ግን መጨመሩ ቀጣይነት አይኖረውም ለምን ሲባል ከፍተኛው ግፊት ሲኖር ስትሬች ያደርጋል afferent arteriolus ያ ስትሬች ማድረጉ ደግሞ ኮንስትሪክት ሞር እንዲያደርግ ያስችላል ኮንስትሪክት ማድረጉ ደግሞ ሬናል ብለድ ፍሎ ይቀንሳል ሬናል ብለድ ፍሎ ሲቀንስ ፋይናሊ ወደ ኖርማል ይመልሰዋል GFR ወደ ኖርማሉ እንዲመለስ ያደርጋል በተቃራኒው ደግሞ ቢያንስ ሬናል ሚን arterial pressure ሲያንስ afferent arteriolus ዳይሌት ያደርገዋል ማለት ነው ስለዚህ afferent arteriolus ዳይሌት ያደርገ ማለት ሞር ብለድ ፍሎ ያደርጋል ስለዚህ GFR ኢንክሪዝ ያደርጋል so the reverse occurs in the response to reduce mean arterial pressure ያ ማለት afferent ሪላክስ ያደርጋል dilation of afferent arteriolus ይመጣል ስለዚህ ሞር ዳይሌት ያደርገ ማለት ሞር ብለድ ፍሎ ያደርጋል GFR ያስጠብቃል so such type of regulatory mechanism is autoregulation ብለን እንጠራለን automatically maintain የማድረጉ ነው and second type of regulatory mechanism is tubuloglomerular feedback ሁለተኛው እንደምታዩት tubuloglomerular feedback mechanism by collecting information from the tube ማለት from the renal tube ያ ማለት እነማን ናቸው proximal descending ascending distal collecting duct this is the tubular component of nephron ብለን ከዚህ ፊት በሰራሁት ቪዲዮ ላይ አውርቻችኋለሁ ስለዚህ ከነዚህ መረጃ በመሰብሰብ ሁለተኛው ሬጉላቶሪ ሜካኒዝም ኪድኒያችን ሜንቴን ለማድረግ GFR እስኪ ወደ ውስጥ ገብተን you see ይሄ ደግሞ መቼ ነው የሚሰራው ሲባሉ see when the GFR is decreased ከዚህ እንነሳ GFR ሲቀንስ በሆነ ምክንያት GFR ሲቀንስ the concentration of sodium chloride decrease in the filtrate you see GFR ቀንሰ ማለት የማጣራት አቅም glomerular filtration rate ማለት ነው ተባብለናል ስለዚህ እሱ ቀንሰ ማለት የሶዲየም ክሎራይድ መጠን ቀንሰ ማለት ነው የሶዲየም ክሎራይድ መጠን ደግሞ ከቀነሰ you see የሶዲየም ክሎራይድ መጠን ከቀነሰ የዲን የሶዲየም መጠን የሚቀንስ ኬሞሪሴፕተሮች አሉ በተለይ በዲስታል ቲዩብ አካባቢ ስለዚህ ያ ዲስታል ቲዩብ አካባቢያችን ላይ የሚገኝ ማኩላ ዴንሳ የሚባል ኬሞሪሴፕተር አለ so this chemoreceptor detects the condition and activate prostaglandin bradykinin renin secretion እነዚህ ኬሚካሎች እንዲመረቱ ያደርጋል በተለይ the first two prostaglandin and bradykinin are vasodilators ናቸው እነዚህ የመጀመሪያው ኬሚካሎች so እነዚህ ኬሚካሎች vasodilate ያደርጋሉ afferent arteriolus prostaglandin and bradykinin are dilate of the afferent arteriolus dilate ያደርጋል ሌላኛው renin ነው renin mainly from the if you remember last time ከዚህ ፊት በሰራሁት ቪዲዮ ላይ አውርቼ juxtaglomerular cell የሚባል ወይም granular cell አለ ብያችኋለሁ ኪድኒያችን ውስጥ so this granular cell inside the chemical renin አንዳንዶቹ ኢንዛይም ነው ይሉታል ሌሎቹ ሆርሞን ነው ይሉታል anyway reninin ሪሊዝ ያደርጋል juxtaglomerular cell ማለት so this renin induce the formation of angiotensin 2 ይሄ ደግሞ ትልቁ ጥቅም angiotensin 2 ሪሊዝ እንዲደረግ ያደርጋል ቅድም ስናወራ ሆርሞናሊ angiotensin 2 efferent arteriolus ኮንስትሪክት ያደርጋል ተባብለናል so angiotensin 2 እንዲፈጠር በማድረግ angiotensin 2 GFR ሜንቴን ያደርጋል እንዴት እናየዋለን ወደ ውስጥ የገባን ስንል so which cause constriction of efferent artery see the angiotensin 2 constrict the efferent arteriolus constrict ያደርጋል ማለት በዚህ የተነሳ ሜንቴን ያደርጋል GFR so dilation of efferent arteriolus and the constriction of efferent arteriolus lead to increase the glomerular blood flow and the GFR constant እሺ ቀላንክ እንዳልኳችሁ ከላይ ዲክሪዝ ያደርገውን ኢንክሪዝ እንዲያደርግ ያስችለናል ማለት ነው እንዴት አድርጎ ነው ይሄ ሳይንስ የሚሰራው እስኪ በምሳሌ you see when renal blood flow decrease
ወደ ኪድኒያችን የሚፈሰው የብለድ መጠን ሲቀንስ decrease the glomerular capillary hydrostatic pressure ግሎሜሩለሳችን ውስጥ የሚፈጠረው የሃይድሮስታቲክ ፕሬሸር መጠን ቀነሰ ማለት ነው። ሃይድሮስታቲኩ ቀነሰ ማለት ተጣርቶ ወደ ቦማንስ ካፕሱላችን የሚገባው የፊልትሬቱ መጠን ቀነሰ ማለት ነው። ያ ማለት GFR አብሮት ይቀንሳል። ያ ማለት GFR ዲክሪዝ ያደርጋል የማጣራት አቅሙ ምክንያቱም ለስ ብለድ ፍሎ ነው የመጣው ብለድ ፍሎ መጠኑ ሲያንስ የማጣራት አቅሙ አብሮት ያንሳል። ይሄንን ግን ኪድኒያችን በተፈጥሮ ባህሪው ያስተካክላል ማለት ነው። እንዴት አድርጎ ያስተካክላል ሲባል you see when there is decreased GFR decrease the tubular fluid flow you see አሁን የማጣራት አቅሙ ሲቀንስ የማን የግሎሜሩለሱ የማጣራት አቅም ሲቀንስ ተጣርቶ ወደ ቱቦው የሚገባው የፍሉድ መጠን ዲክሪዝ ያደርጋል decrease the tubular fluid flow rate ማለት ነው። ተጣርቶ ወደ ቱቦ ማን ነው የሚገባው ብለናል ከዚህ ፊት በሰራው ቪዲዮ ላይ ለምሳሌ ግሉኮዝ ይገባል አሚኖ አሲድ ይገባል ሶዲየም ክሎራይድ ይገባል ወተር ይገባል ብለን ስናወራ ነበር። ስለዚህ የነዚህ መጠን ቱቡላር ኮምፖነንት ኦፍ ኔፍሮንስ የሚገባ በጣም ለስ ይሆናል። ስለዚህ በጣም ቀስ እያሉ ነው የሚሄዱት ማለት ነው። ለስ በሚሆንበት ሰዓት increase the reabsorption of sodium and chloride in the proximal convoluted tube and loop of Henle you see ስለዚህ መጠናቸው ትንሽ ስለሆነ እና ሞር ሪአብዞርብ ይደረግ ቀስ እያለ ነው የሚሄደው በተለይ ሶዲየም ክሎራይድ ሪአብዞርብ የሚደረገው ፕሮክሲማል ቲዩብ እና አሴንዲንግ ሉፕ ኦፍ ሄና ላይ ነው። በቀጣይ ቪዲዮ ላይ እናያለን ሪአብዞርፕሽን ቪዲዮውን ስለሰራም እነዚህ ቦታዎች ላይ ስለዚህ ስሎው ስለሆነ ሙቭመንቱ ስሎው ስለሆነ ኮንቲኒዩስሊ ሶዲየም ክሎራይድ ወተር ሪአብዞርብ ይደረጋል ከፕሮክሲማል ቲዩብ እና ከሉፕ ኦፍ ሄና በተለይ ከአሴንዲንግ ሉፕ ኦፍ ሄና ላይ ሶዲየም ክሎራይድ ሪአብዞርብ ይደረጋል ማለት በዚህ የተነሳ ለሶዲየም ክሎራይድ ውስጥ ዘማኩላ ዴንሳ you see GFR ሲቀንስ ተጣርቶ የሚገባው የፍሉድ መጠን ለስ ይሆናል። በዚህ የተነሳ ስሎውሊ ፍሎ ያደርጋሉ በቱቦ ውስጥ ማለት ነው። ስለዚህ ስሎውሊ ፍሎ ሲያደርጉ ደግሞ ሞር ሶዲየም ከፕሮክሲማል ቲዩብ ላይ ሪአብዞርብ ይደረጋል ከአሴንዲንጋችን ሪአብዞርብ ይደረጋል። ስለዚህ ዲስታል ቲዩባችን ውስጥ የሚደርሰው የሶዲየም መጠን በጣም ለስ ይሆናል. And this condition is detected by the macula densa because it says that macula densa is one of the chemoreceptor inside our kidney. አይ chemoreceptor ነው ኪድኒያችን ውስጥ የሚገኝ በተለይ የሶዲየም ክሎራይድን መጠን ዲቴክት የሚያደርግ ሴንስ የሚያደርግ ሪሴፕተር ነው። መቼ ነው ይሄ ነገር የሚሆነው? when there is less GFR ሲኖር so what በዚህ የተነሳ macula densa የሶዲየም መጠን ማነሱን ሲረዳ then this macula densa will produce the vasodilator like nitric oxide bradykinin prostaglandin እነዚህ ነገሮችን ሪሊዝ ያደርጋል and those chemicals vasodilate the afferent arterioles የነዚህ ኬሚካሎች መለቀቅ ትልቁ ጥቅም ምንድነው? afferent arterioles ዳይሌት እንዲያደርግ ያስችለዋል። ማን afferent you see afferent ዳይሌት አደረገ ማለት አሁን ሞር ብለድ ፍሎ ያደርጋል ማለት ነው። ሞር ብለድ ፍሎ ወደ ኪድኒ ሲያደርግ GFR አብሮት ኢንክሪዝ ያደርጋል የሚሄደው መጠን ይጨምራል። አንዱ ሜካኒዝም ይሄ ነው። ሌላኛው ሜካኒዝም afferent arterioles ዳይሌት አደረገ ኢንክሪዝ the GFR ሌላኛው ሜካኒዝም when there is less sodium chloride detected by the macula densa now this macula densa activate the neighboring cell mainly the juxtaglomerular cell or the granular cell በዚህ ብቻ ያበቃም እነዚህ afferent arterioles ዳይሌት እንዲያደርግ ብቻ አድርጎ አይተውም ማለት ነው። ሁለተኛው የሚጠቀምበት ሜካኒዝም because of less sodium ion in the late distal tube and the less በተለይ distal tube ላይ less sodium ion ሲኖር sodium chloride ሲኖር then the macula densa release the chemical renin from juxtaglomerular cell ስለዚህ አጠገቡ ላለው ሴል ለማን ለjuxtaglomerular cell ኢንፎርም ያደርጋል። juxtaglomerular cell የሶዲየም መጠን ቀንሷል። የዚህ ምክንያት ደግሞ GFR ስለቀነሰ ነው። ለምን GFR ቀነሰ ሲባል macula densa አንደርስታንድ የሚያደርገው ምንድነው? because of less blood flow to the kidney ማለት ወደ ኪድኒያችን የሚፈሰው የብለድ መጠን ቀንሶ ነው። ምን ያክል ነበር መጠኑ በተባብለናል? በእያንዳንዱ 1 ሚኒት 1200 ሚሊ ሊትር ብለድ ወደ ኪድኒያችን ይፈሳል በኖርማል ፊዚዮሎጂ ብያቸዋለሁ። ስለዚህ ይሄ መጠን ሲያንስ GFR ይቀንሳል። ስለዚህ ተጣርቶ የሚገባው የሶዲየም መጠን ለስ ይሆናል። በዚህ የተነሳ አብዛኛው ሶዲየም ሪአብዞርብ ስለሚደረግ ለሶዲየም አይን ዲስታል ቲዩባችን ላይ ይደርሳል ማለት ነው። ያንን ኮንዲሽን ደግሞ ዲቴክት የሚያደርግ ኬሞሪሴፕተር አለ። ማን ነው? ማኩላ ዴንሳ ዜን ማኩላ ዴንሳ ወደም ቫዞዳይሌተር ኬሚካሎች እንዲለቀቁ ያደርጋል። አንድ ሁለተኛው ደግሞ ሬኒን የተባለ ኬሚካል ከአጠገቡ ካለው ሴል በተለይ ከjuxtaglomerular ሴል እንዲመረት ያደርጋል። so that this renin activate the formation of angiotensin 2 የዚህ የሬኒን ጥቅም ምንድነው ሲባል
when the pressure decrease the juxtaglomerular cell, you see, or the granules are deformed in response to change in afferent arterial pressure and renin production increase. You see, አሁን juxtaglomerular cell renin የተባለን ኬሚካል ሪሊዝ ያደርጋል. So this renin once formed by juxtaglomerular cell, then it activates the conversion of angiotensinogen into angiotensin 1. ይሄ አንጂዮቴንሲኖጂን የተባለን ፕሮቲን በሊቨር አማካኝነት ተሰርቶ ብለዳችን ውስጥ የሚገኝ ፕሮቲን ነው አንጂዮቴንሲኖጂን። ሶ ይሄንን አንጂዮቴንሲኖጂን ሬኒን የተባለው ኢንዛይም ወዴት ይቀይረዋል? ወደ አንጂዮቴንሲን 1 ይቀይረዋል ማለት ነው። then once angiotensin 1 is formed, now this angiotensin 1 when it pass through the lung capillary, inside the lung capillary we have angiotensin converting enzyme, so that this angiotensin converting enzyme convert angiotensin 1 into angiotensin 2, and then this angiotensin 2 is important to vasoconstrict the efferent arterioles. efferent arterioles constrict ያደርገዋል። efferentን constrict ያደረገው ማለት you see ከግሎሜሩሎሱ ተጣርቶ የሚወጣው የብለድ መጠን ለስ ይሆናል። ለዚህ ያ ብለዱ ሞር ግሎሜሩሎሳችንን እንዲቆይ ያደርገዋል ማለት ነው። በዚህ የተነሳ የጂኤፍአር የማጣራት አቅም ይጨምራል። ለዚህ ሞር የተጣራ ይሄዳል ማለት ነው። so this is the way how our kidney try to maintain the GFR by collecting information from the tube when there is less GFR in our kidney ማለት ነው። እሺ ይሄ የሚያሳያችሁ arterial pressure decrease ያደርግ ግሎሜሩላር ሃይድሮስታቲክ ፕሬሸሩም ዲክሪዝ ያደርጋል። ያ ማለት GFR እንዲቀንስ ያስችለዋል ማለት ነው። GFR ቀነሰ ማለት ማኩላ ዴንሳ ዲቴክት የሚያደርገው የሶዲየም መጠን ለስ ይሆናል። ኦር የGFR መጠን ሲቀንስ እና ስሎሊ ፍሎ ስለሚያደርግ ፍሉዱ አብዛኛው ሶዲየም ክሎራይድ ፕሮክሲማል ላይ ሪአብዞርብ ይደረጋል ማለት ነው። አብዛኛው ሶዲየም ፕሮክሲማል ላይ ሪአብዞርብ ከተደረገ እና ዲስታል ቱብ አካባቢ ያለው የሶዲየም መጠን በጣም ለስ ይሆናል። ለስ ሲሆን ይሄ ነገር በማን ዲቴክት ይደረጋል? በማኩላ ዴንሳ። ከዚያስ ማኩላ ዴንሳ ሬኒን የተባለው ኢንዛይም እንዲመረት ያደርጋል ማለት ነው ከጃኩስታግሎሜሩላር ሴል። then this renin convert angiotensin 1 into angiotensin የተባለን ፕሮቲን ወደ angiotensin 1 ይቀይራል። ከዛ በኋላስ angiotensin 1 is converted into angiotensin 2 when it pass through our lung capillaries. በላንግ ካፒላሪያችን ስር ሲያልፍ angiotensin 1 ወደ angiotensin 2 ይቀየራል። በተለይ አብዛኛው ፓርት እዛ ውስጥ ነው ኢንዛይሙ ያለው። እዛ ነው ላንግ angiotensin converting enzyme ላንጋችን ውስጥ ይገኛል ተብሎ የሚታሰበው። ከዛ በኋላስ then you see this angiotensin 2 is important to vasoconstrict the efferent arterioles. efferent arterioles constrict ያደርጋል። በኔጌቲቭ ፊድባክ ሜካኒዝም ሜንቴን ያደርጋል ማለት ነው። efferent constrict ያደረገ ማለት GFR እንዲጨምር ያደርጋል እና afferent arterioles ዲክሪዝ ያደርጋል። በዚህ የተነሳ afferent arterioles ደግሞ ዲክሪዝ ያደረገ ማለት at the same time increase the renal blood flow. ይሄ ነው እዚህ ይሄ ሴሉ እንደምታዩት ማኩላ ዴንሳ ይሄ ነው ኬሞ ሪሴፕተር ነው ዲስታል ቱባችን አካባቢ ይገኛል። so it detect the concentration of sodium in the efferent arteriole. ይሄ ነው አርተሪው see these are afferent arterioles. ለዚህ afferent arteriolesአችን ውስጥ ያለው የብለድ መጠን ለስ ሲሆን juxtaglomerular cell ማን ሪሊዝ እንዲያደርግ ያስችላል? renin ሪሊዝ እንዲያደርግ ያስችላል, which is important to convert angiotensinogen into angiotensin 1. then angiotensin 1 when it pass through our lung capillary converted into angiotensin 2, which is important to constrict the efferent መቶ constrict ያደርጋል angiotensin 2. ይሄንን constrict አደረገ ማለት ምን ያገናኘዋል ከGFR? you see ቀደም እንዳልኳችሁ ግሎሜሩላር ካፒላሪያችን ዋናው የፕላዝማው የሚጣራበት ቦታ ነው። ዋንስ ከተጣራ በኋላ በእያንዳንዱ 1 ሚኒት ምን ያክል ይገባል ተባብለናል። እዚህ ግሎሜሩላር ካፒላሪያችን ውስጥ 1200 ሚሊ ሊትር ፕላዝማ 1200 ሚሊ ሊትር ብለድ ይገባል። ከዚህ ከ1200 ሚሊ ሊትር ብለድ ፕላዝማው 650 ሚሊ ሊትር ነው ተባብለናል። ከ650 ሚሊ ሊትር ፕላዝማ በአንዴ ተጣርቶ ወደ ፕሮክሲማል ቱብ የሚገባው የፍሉድ መጠን 125 ሚሊ ሊትር ብቻ ነው። ከ650 የተቀረው 425 አካባቢው በኢፈረንት አርቴሪዮልስ ተመልሶ ወደ ዋናው ሰርኩሌሽናችን ይመለሳል። ስለዚህ ይሄንን ኮንስትሪክት አደረገ ማለት ኢፈረንቱን ኮንስትሪክት አደረገ ማለት የሚወጣውን የፕላዝማ መጠን ዲክሪዝ ያደርጋል። ስለዚህ ከ425 የሚወጣውን ያንን ዲክሪዝ በማድረግ ሞር በፕላዝማው በግሎሜሩሎሱ እንዲጣራ በማድረግ ጂኤፍአሩን ያስጠብቃል። ይሄ የሚሆነው መቼ ነው? when there is less arterial pressure ሲኖር። በተገላቢጦሹ ቢሆንስ when the glomerular filtration rate pass through the thick ascending segment macula densa act like a sensor ቀደም እንዳልኳችሁ ነው it detect the concentration of sodium chloride። ስለዚህ when GFR አሁን ደግሞ ቀደም ዲክሪዝ ያደርግ ነው GFR ኢንክሪዝ ቢያደርግስ
the concentration of sodium chloride increase in the filtrate you see GFR ጨመረ ማለት የሶዲየም ክሎራይድ ፊልትሬት የሚደረገው መጠን ጨመረ ማለት ስለዚህ ቶሎ ፍሉዱ ያልፋል ማለት ነው ፕሮክሲማል ቲዩብ ስለዚህ ማኩላ ዴንሳ ሪሊዝ አድኖሲን from the ATP በዚህ ሰዓት you see more sodium chloride በሚኖርበት ሰዓት ዲስታል ቲዩባችሁ ላይ ማኩላ ዴንሳ አሁን rather than renin it release adenosine from the ATP ማለት and this adenosine is important to constrict the afferent arterioles so adenosine is important to constrict the afferent arterioles afferent arterioles constrict ያደርጋል afferent arterioles constrict ያደረገው ማለት so that it's the blood flow through the glomerular decrease leading to decrease the GFR afferent constrict ያደረገ ማለት ወደ glomerulus የሚፈሰውን ብለድ ቀነሰ ያ ማለት GFR-ን ቀነሰ ማለት ስለዚህ አድኖሲን አክት አስ አን afferent arteriole constriction ማለት ስለዚህ አድኖሲን ማን ላይ ነው አክት የሚያደርገው afferent arterioles ላይ ምን ስለያዘ afferent arteriole adenosine 1 receptor ስላለው ማለት afferent arterioles adenosine 1 receptor አለው ስለዚህ ከአድኖሲን ጋር ባይንድ ሲያደርግ afferentን constrict ያደርጋል which reduce the renal blood flow and also reduce the GFR እስኪ በዲያግራም እንይ እስኪ ይሄም የሚያሳያችሁን ሰብሰብ ስናደርግ increase in GFR increase ያደርግ increase the sodium chloride concentration in the renal tube ስለዚህ ማኩላ ዴንሳ ሪሊዝ adenosine and this adenosine constrict afferent arterioles decrease the glomerular blood flow or የቅድሙን ስናይ Tubuloglomerular feedback mechanism decrease in GFR ያደርጋል ማለት or ይሄንን በቴብል ስናይ you see if the renal blood flow increase ቢያደርግ የሚፈሰው የብለድ መጠን increase ቢያደርግ increase the glomerular capillary hydrostatic pressure የማጣራት አቅሙን increase አደረገ hydrostatic pressure increase አደረገ glomerulus ውስጥ ለዚህ increase the GFR ያደርጋል ያ ማለት ደግሞ increase the tubular fluid flow rate ማለት ስለዚህ ቶሎ ፍሉዱ በሬናል ቲዩብ አማካኝነት ፍሎ እንዲያደርግ ያስችላል ያ ማለት decrease the reabsorption of sodium chloride in the proximal tube እና loop vein ስለዚህ more sodium ዲስታላችን ውስጥ ይገባል ማለት ስለዚህ excess sodium rich the macula densa ስለዚህ ያ sodium rich የሆነ fluid ዲስታላችን ውስጥ ይገባል detected by the macula densa ማለት then the macula densa release vasodilating chemicals like ADP endothelin እነዚህ vasodilating chemicals I mean vasoconstricting chemicals release ያደርጋል release vasoconstricting chemical like ATP endothelinoች ሪሊዝ ይደረጉና constrict the afferent arterioles እዚ afferentን constrict ያደረገ ማለት GFR-ን decrease አደረገ ማለት afferent arterioles-ን constrict ያደርጋል so that is decrease the GFR በዚህ አይነት መንገድ ኪድኒያችን GFR-ን ያስጠብቃል this is the way how our kidney try to maintain the GFR constant wherever there is a change in our circulation for the pressure ማለት ስለዚህ ከፍተኛ የሆነ pressure change ቢኖርም ኪድኒያችን በተቻለው አቅም GFR-ን ያስጠብቃል ያንን ሂደት ነው autoregulation ብለን የምንጠራው ሌላው ነገር how does high protein intake and increased blood glucose increase the renal blood flow and the GFR ምንም እንኳን ቅድም እንዳልኳችሁ ኪድኒያችን GFR-ን እንዳይቀያየር እንዳይለዋወጥ ሁሉ ጊዜም ቢጥርም አንዳንድ ጊዜ ሊሸወድ ይችላል መች ሊሆን ይችላል ይሄ ነገር የሚፈጠረው መቼ ነው when there is high protein intake and increased blood glucose in our circulation ለዚህ ፕሮቲን ኢንቴካችን ከፍተኛ ሲሆን ኢንክሪዝ ብለድ ግሉኮዝ ካለ ሬናል ብለድ ፍሎ እና GFR ኢንክሪዝ ሊያደርግ ይችላል እንዴት አድርጎ ነው ይሄ ነገር ሊሆን የሚችለው ሲባል ቀደም እንዳልኳችሁ እስኪ ይሄን ምሳሌ ያየው ላውራችሁ see when there is a protein ingestion is increase ያደርግ more protein increase ካደረገ ምንበላው የፕሮቲን ያዘ ምግብ increase ካደረገ ለዚህ ፕሮቲን በጂአይቲ ትራክታኖች ቀጥሎ ጂአይቲ ፊዚዮሎጂ ይሰራላችኋል በቅርብ ጊዜ ስለዚህ ፕሮቲን ኢንጀክሽናችን ሲጨምር ሞር ፕሮቲን ወደ ሰርኩሌሽናችን ይገባል በአሚኖ አሲድ መልክ ማለት ነው see ስለዚህ ፕሮቲን ኢንቴካችን ሲጨምር ሞር አሚኖ አሲድ ወዴት ይገባል ወደ ሰርኩሌሽናችን ይገባል see ሞር አሚኖ አሲድ ወደ ሰርኩሌሽናችን ገባ ማለት ፕሮክሲማል ቲዩብ ላይ በተለይ ይሄ አሚኖ አሲድ ወደ ብለዳችን ሲገባ ሞር አሚኖ አሲድ ሰርኩሌሽናችን ውስጥ አለ ማለት ነው ስለዚህ በሬናል አርተሪ አማካኝነት ወደ ኪድኒያችንም ሞር አሚኖ አሲድ ይሄዳል ማለት ስለዚህ ሞር አሚኖ አሲድ ግሎሜሩሉስ ውስጥ ሲገባ ግሎሜሩሉስን አሚኖ አሲድ ማለፍ ስለሚችል ወደ ፕሮክሲማል ቲዩባችን ውስጥ ይገባል ማን አሚኖ አሲድ ስለዚህ አሚኖ አሲድ በባህሪው ደግሞ ከፕሮክሲማል ቲዩባችን ሪአብዞርብ ሲደረግ ከሶዲየም ጋር ነው አብሮ ሪአብዞርብ የሚደረገው you see it says proximal tube amino acid reabsorption there is high proximal tube amino acid reabsorption because of what because of high amino acid in the glomerular capillary ማለት ስለዚህ ፕሮክሲማል ላይ ሞር ሶዲየም አሚኖ አሲድ ሲበዛ ያንን አሚኖ አሲድ ባይ ሰከንደሪ አክቲቭ ትራንስፖርት ከሶዲየም ጋር አብሮ ነው ሪአብዞርብ የሚደረገው ስለዚህ ሞር ሶዲየም ከፕሮክሲማል ቲዩባችን ጋር ሪአብዞርብ ይደረጋል ማለት ነው
በማን የተነሳ because of high amino acid so that the amount of sodium ion that reach to the late distal tube is decreased ስለዚህ less የሆነ ሶዲየም አይን በሰርኩሌሽናችን ውስጥ በፕሮክሲማል ቲዩብ በዲስታል ቲዩባችን ውስጥ ይኖራል ማለት ነው ስለዚህ የሶዲየም መጠን ሲያንስ ደግሞ ቀደም እንደተባባልነው የሶዲየም መጠን ማነሱን ዲቴክት የሚያደርግ ሴንሰር አለ ተባብለናል ማን ማኩላ ዴንሳ ስለዚህ ማኩላ ዴንሳ የሶዲየም መጠን አንሷል ብሎ ዲቴክት ያደርጋል ከዛስ የሶዲየም መጠን ካነሰ ደግሞ ማኩላ ዴንሳ ሬኒን እንዲመረት ያደርጋል ተባብለናል ስለዚህ ሬኒን ተመረተ ማለት ደግሞ ሬኒን ተመረተ ማለት አንጂዮቴንሲኖጅን ወደ አንጂዮቴንሲኖን ይቀየራል አንጂዮቴንሲኖን ወደ አንጂዮቴንሲን ኢፈረንት ኮንስትሪክት ያደርጋል እና አፈረንት አርቴሪያል ሬዚስታንሱን ዲክሪዝ ያደርጋል በዚህ የተነሳ GFR ይጨምራል እሺ ይሄ ማለት ግን ሬናል ብለድ ፍሎችን ጨምሮ ነው ያልጨመረም ሬናል ብለድ ፍሎችን ቀንሶ ነው አይደለም አንዳንድ ጊዜ ለዚህ ነው ማኩላ ዴንሳ ይሸወዳል the same is true for glucose የግሉኮዝም እንደዚህ ነው ለምሳሌ ኤክሰስ ግሉኮዝ ካለ እና ሞር ግሉኮዝ ወደ ፕሮክሲማላችን ውስጥ ከገባ ያንን ግሉኮዝ ሪአብዞርብ ለማድረግ ኪድኒያችን ሶዲየምን አብሮት ይጠቀማል ስለዚህ ከሶዲየም ጋር አብሮ ግሉኮዝ ሪአብዞርብ ሲደረግ የሶዲየም መጠን ዲስታል ቲዩባችን ውስጥ የሚገባው ይቀንሳል ስለዚህ ለስ ሶዲየም ሲሆን ሁሉ ጊዜ ማኩላ ዴንሳ የሶዲየም መጠን ማነስ ያስጨንቀዋል እና ሬኒን እንዲመረት ያደርጋል ኢፈረንቱን ኮንስትሪክት ያደርጋል አፈረንቱን ደግሞ ቫዞዳይሌቲክ ኬሚካሎችን በመልቀቅ ዲያሌት ያደርጋል በዚህ የተነሳ GFRን ለማስጠበቅ ጥረት ያደርጋል this is the way how the protein and glucose affect the GFR በአጠቃላይ ይሄንን ይመስላል የዛሬው ቪዲዮአችን ይሄን ይመስላል the regulation of kidney to maintain the GFR ከወደዳችሁት ሼር ላይክ ኮሜንት ማድረጋችሁን አትርሱ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ መልካም ቆይታ ቻው ደህና ዋሉ